Ini daw po mga panggaan istorya manunungod sa magkailusyon sa magbata na si Pai Romeo tapos ang sayang girlfriend na si manay mong Corazon. Karong beses na mga pangga, si Pai Mio kinaulan niya daan sa iyang girlfriend. Dahil padapig ko pabisto ni manay mong Corazon sa mga maguran niya si Pai Romeo. Haloy niya na damping mamawot sa sayan girlfriend. Na lugod man, may pabisto naman sa mga magurang. Pero ang tao naman dasin na magka-ilusyon mga tugang, it's about time na mag-level up naman. Pero da keto, may saro pa daang bagay na dahil papigtatao si manay Corazon dumangki Pai Mio ang sa iyang girlfriend, ang sa iyang boyfriend. Sabi pala ni Pai Mio, duman ki manay Corazon, sabi niya, mahal? No. Mahal, 4 na taon na kitang magka-ilusyon, pero dahil mo pa sa kuya, mahal, pigtatauan, ang sa kuya na request na haloy ko ng ang sabik na akong makuha. Dahil mo pigtatao sa kuya. Haloy ko ng pigahagad sa imo, mahalan, sulaminting request ko sana. Dahil mo pa sa kuya, pigtatao. Kumbaga. Sumabi naman si manay Corazon, sabi niya, ay mahal problema at siya nabanggi magdumang ka sa harong. No. Itatao ko sa imo ang kagustuhan mo, kuyugon ang buot mo. At siya nabanggi ang schedule papadumanon sa harong. Si Pai Mio nag-prepare. Preparado. Paano yan eh? First time. Ang ginibo ni Pai Mio mga pangga, nagpasiring siya sa butika. Nagbakal siya mga pangga ning kunya condoms. Pagbakal niya daduman sa butika, saktong-sakto yaon daduman si Pai Pedring. Yaon daduman si Pai Pedring. Tindero duman sa butika si Pai Pedring. Iyo nabakalan ni Pai Mio. Sabi Pai Pedring, Marinaldo po. Magaya-gaya ang buhay ni Pai Mio. Kung ganado, kung kunyan siya. Energetic si Pai Mio. Pai Pedring, Marinaldo po. Pabakala daw ako dyan, kansaya mo dyan na condoms. 5 pidaso sana. 5 dapat din kayo, 5. Maano daw, 5. Di si Pai Pedring kunyan lang, professional pharmacist, Pading Romeo, kunyan na, makakadakul ka ngayon. 5 pati ang babakalon mo. 5. Sabi ni Pai Mio, iyo tabi pading Pedring, kumbaga itatao na sa kuya na minamahal. Kumbaga isusuko na ang bataan. Kumbaga itatao na ang kagustuhan ko, sabi sa kang girlfriend ko, ang kagustuhan ko itatao niya na at siya na bang dumanda ako sa harong ninda. Ayan, yun ang promesa. Diyo na, kinabanggihan mga duga. Pag-abot duman sa harong ni manay yung Corazon sa sayang girlfriend, ano daw nakadimalasan ni Pai Mio mga tuga. Tapag abot niya an ama palan kan sa iyang girlfriend, si Pai Pedring. Si Pai Pedring pala na tindero naman sa butika. Iyo pala ang ama kan sa iyang girlfriend. Tapos kita. Makarakana mga pangga. Makarakana. Leo, ang hiling pati ni Pai Pedring ki Pai Romeo, mapanaso ng mata mga pangga. Kumbaga, hiling pa sa nagaro, hinuhusgahan na. Sinabi mo na ni manay mong Corazon, ang girlfriend ni Pai Mio, mahal, iyo na haloy mo na ang pigre-request na ipabisto ta ka sa magurang ko, itatao ko na sa imo. Nangadji na dasin mga pangaduman sa lamesa, nag-grace before meal sinda nangadji. Diyo na tapos na dasin mga ji, nagduruko siyempre nagpapangadji ba nakaduruko Tapos na sinda magpangadji mga pangga, nagturukaw na si Pai mong Romeo nakatindog pa. Halo yun magkunya. Supog dayo nakayuko sanaan payo niya. Sabi ni manay mong Corazon, mahal, halo yung ka magpangadji, dahil mo na sinabi sa kuya, relihiyoso ka pala.
Sabi man daan ni Pay Miyo nga pangga. Aw, iyo mahal, tanday mo man sa kuya sinabi. Tindero pa lang sa butikas si papa mo. Mabubuking ako mahal. Isusuko na dapat yung bataan. Kukuyugo na daang kagustuhan ni Pay Miyo. Paano ba? Preparado.